Kochani, jesteśmy na Fuerteventura i wieje niemiłosiernie. Jest jedno miejsce, mało kto o nim wie. Pokażę wam, jaka to jest okolica. Tu jest taka dziura w tej górze. Przejechaliśmy przez taką malutką wioseczkę, która się nazywa Los Estancos. Warto tu przyjechać. Zaraz wam pokażę. Chodźmy. Wieje strasznie. Wiatr jest zimny. Jest niby te 19 stopni, ale ponieważ te wiatry są takie zimne, to takie odczucie jest, że nie jest przyjemnie. Głowę najlepiej sobie zakryć, bo nie jest aż tak źle, tylko że po prostu ten wiatr nie jest przyjemny. Tu jest otwarte pole, dlatego. Nawet 2 samochody tutaj stoją jakieś i trzeci, to znaczy, że już coraz to więcej ludzi tu dociera. Cuevas Los Estancos. Także widzicie, tu pod górę jest taka dróżka. To my tu nie pójdziemy, tylko pójdziemy tu na lewo przez te pole. Zobaczcie, co tu pod nogami jest. Ostatnio to narosło pełno takich tutaj roślin. Mój pies tu też idzie. Takie tu są widoki. My idziemy przez pole. Zobaczcie, jakie piękne góry zielonkawe. I my nie idziemy tutaj, tam. Tam też jest taka droga, widzicie. My tu zeszliśmy na lewo. Przechodzimy tak bokiem przez te rowy. Tutaj woda sunęła. I naprawdę miejsce jest warte obejrzenia. Ja wam mówię, że myśmy te wszystkie dziury, no nie wszystkie, dużo jeszcze tych dziur zostało na Fuerteventurze, żeby je zobaczyć, ale w trakcie pandemii to żeśmy tutaj chodzili i mogliśmy po prostu chodzić po tych miejscach bez maseczek. Dlatego żeśmy wybierali takie pola, bo po mieście trzeba było chodzić po chodnikach w maseczkach, a dlatego żeśmy sobie robili takie wycieczki, bo żeśmy mogli wtedy tu chodzić bez maseczek. Zobaczcie, jaką drogą my idziemy. Kawałeczek trzeba się przejść, żeby dojść do tego miejsca, a po drodze takie piękne widoki. No i tutaj po prawej jest taka zapadlina. Zaraz tam dojdziemy, zobaczycie, co tam jest. Zobaczcie, jakie tutaj ludzie mają gospodarstwa, domy. Zobaczcie, zbliżamy się do tej dziury i zaraz wam pokażę. Zobaczcie, to wygląda, jakby tutaj popioły się paliły. Spójrzcie na tą ścianę, jak to wygląda. Mi to przypomina taki koks wybrany z pieca. Zobaczcie. I tak tutaj po tym chodzimy. I to tak wygląda, jak on by się palił. Tu miał ciemniejsze kolory, takie jakby wyższa temperatura. Gdzieniegdzie jest taki jaśniejszy kolor. I to jest właśnie taka dziura. To jest jedna z takich dziur, którą żeśmy odwiedzili w 2019 i chciałam tu wrócić i zobaczyć, jak to wygląda po tylu latach. I właśnie o tym mówiłam w moich filmach, że moje filmy są inne. Rzadko kiedy pokazuję te turystyczne. Jeżeli już to Coralejo i Caleta i Morro Hable, bardziej tak dla ogółu, ale bardzo lubimy takie wycieczki po takich miejscach. Zobaczcie. To pełno ptaków mieszka w tych formacjach skalnych, w tych dziurach. I tu jest cisza, a tam tak wiało mocno. I tutaj skrawek niebieskiego nieba widać. No i tutaj właśnie mają gołębie swoje gniazda, tam widać. I jakieś inne małe ptaszki, podobne do wróbelków.
to wygląda, słuchajcie. Warto sobie tu przyjść i zrobić sobie sesję zdjęciową. Tu ptaszek ładnie ćwierka. Tu jest. Widzicie go? Widać, że gniazda sobie budują, bo ten ptaszek tam na skale trzyma w dzióbku takie, wiecie, do budowania gniazda. Zobaczcie dalej. Mam nadzieję, że niektórzy z Was doceniają takie miejsca. Dzisiaj żeśmy się poświęcili w tym wietrze, żeby tutaj przyjść, a droga nie jest za łatwa nawet dla psa. Zobaczcie. Tutaj, to jest dopiero gwóźdź tego programu. Zobaczcie, podobną jaskinię można spotkać, pisze się Wajuły, a czyta się przez H, więc też takie można grotę zobaczyć i bardzo podobną, tylko że tamta jest przy morzu, przy oceanie i woda wpływa. Już trochę ciemno się zrobiło, ale jest tu więcej takich miejsc, zobaczcie. To wszystko tak chrzęści, to jest taki jakby popiół. To wygląda, jakby to się paliło. I faktycznie to się paliło, wiecie, to zawsze może się osypać. Pełno gniazd ptaków. Ptaki mają tutaj naprawdę dobre warunki. No i też pełno odchodów ptasich jest. To widać, że one tutaj mieszkają. Zobaczcie. Tu pełno tego żwirku takiego chrzęszczącego. Tu jest już ciemno, nic nie widać. Ale tu jest jeszcze jedno pomieszczenie, które jest oświetlone z góry. Bo tam jest taka wnęka. Zobaczcie. I tam wchodzi słońce. Tutaj ktoś coś próbował nawet robić, bo widać, że jest jakiś stolik. Jakie piękne formacje są tutaj na Fuerteventurze, o której mało kto wie. Spójrzcie, czy to nie jest fascynujące? Nie ma tutaj biletów, nie ma tutaj wejścia. Po prostu trzeba to miejsce znaleźć. Słychać ptaszki. Całe mnóstwo. A tam jest jeszcze jedna wnęka na światło wpadające. I tu druga. I zero wiatru. Cisza i spokój. Zobaczcie, jakie formacje. Idealne warunki. Napiszcie, czy wiedzieliście, że są takie miejsca na Fuerteventurze. Fuerteventura jest piękna. To nie tylko plaże, nie tylko turystyczne miejsca, w których restauracje i bary. Są też takie miejsca, które sobie żyją swoim życiem niezależnie od tego, czy turyści przyjadą, czy nie. Pamiętam, że ostatnim razem tutaj byłam właśnie w 2019. Zrobiliśmy parę zdjęć. I to miejsce tak mi utkwiło w pamięci, ale nie mogłam znaleźć w wyobraźni tej drogi prowadzącej do tego miejsca. Ale na szczęście moi przyjaciele wiedzieli, o jakie miejsce mi chodzi. I dzisiaj mnie tutaj przywieźli, żebym mogła dla Was nagrać ten film. Bo chciałam Wam to miejsce pokazać. Chciałam się z Wami podzielić tym miejscem. Niesamowite to jest. Takich miejsc tutaj u podnóża tej góry jest więcej. Co Wy na to? Tu widać malutkie ptaszki, gniazdka.
Wiecie, jak sikorki w Polsce robią gniazda, to one tutaj tak podobnie robią, tylko że jakichś innych traw, które tutaj zbierają. Ptaki wszystko wykorzystają, nawet pozbierają włosy mojego psa. To widziałam w Polsce. Że dużo ludzi tutaj nie dociera, bo to nie jest tak łatwo znaleźć to miejsce. Naprawdę. Tam wyjdziemy zaraz na otwartą przestrzeń i tam będzie duży wiatr. I widzicie te kamienie takie tutaj? No to wygląda naprawdę jak taki niedopalony węgiel albo koks. Dokładnie tak to wygląda. Nie jestem znawcą, wiecie, tych wszystkich kamieni, jego składu, ale... O, już wiatr wieje. No, wszystko, co wychodzi z wnętrza ziemi, tak? Bo to jest wulkaniczna wyspa. Często właśnie w głębi wyspy tutaj można znaleźć całe takie ściany zbudowane z muszelek. To są na to dowody, że to było kiedyś pod wodą. A do wody tu jest daleko. Zobaczcie, tam w oddali widać wodę. No i trochę zielone te góry w tym roku, bo trochę tego deszczu było sporo. I tu jest więcej takich zapadlisk, takich grot, jaskiń, bo to się nazywa Cueva, to jak w tłumaczeniu na polski to znaczy jaskinia. Takie tu są miejsca, słuchajcie. Spróbuję to odnaleźć na mapie i wam tutaj podpineskować. No i kawałek drogi trzeba teraz tam dojść. Zobacz, tu jest dom. To jest tak mniej więcej naprzeciwko tego domu. Wiatr mi tutaj zrywa kaptur z głowy. Fuerteventura nie jest łaskawa w tym roku, jeżeli chodzi o zimową porę. Przyzwyczailiśmy się już do tego, że zimą jest ciepło, ale w tym roku nie jest ciepło. Są dni, w których było cieplej, jak ktoś trafił na taki tydzień, to fajnie. Ale z perspektywy mojej, będąc tutaj dłuższy okres, to wygląda, że mało jest tych ciepłych dni. Ale mimo to można zrobić sobie taką wyprawę. Jak przyjedziecie tutaj, to nie nastawiajcie się, że już wasze wakacje są zmarnowane. Bierzcie coś na głowę i idźcie poszukać takich skarbów, takich ukrytych miejsc. Będziecie zadowoleni, bo jak wrócicie do domu po takiej wyprawie, to z chęcią sobie wypijecie może ciepłą herbatkę i obejrzycie te wspaniałe zdjęcia. Jak wam się podobało, to dajcie lajka. Już do samochodu idę, a oni mnie wołają, że oni są tam. Ja myślałam, że oni już poszli sobie. Muszę się zawrócić. Słuchajcie, tutaj pod całą tą górą jest więcej takich dziur, więc jak tu się chodzi, to trzeba uważać, nie? Bo tu nigdy nie wiadomo, co może się stać. Bo to może się w którymś momencie gdzieś tam zapaść i wlecicie do środka. Więc po ciemku tu lepiej nie chodzić, bo tu jest więcej takich zapadlisk. Jest nawet gdzieś tutaj informacja, wcześniej widziałam, żeby właśnie być ostrożnym. To jest następne takie miejsce. Bym prawie, że to przegapiła. Słuchajcie, wchodzę tutaj. Tu jest dopiero cały układ tych jaskiń. To jest niesamowite miejsce. Ja wiem, że Lanzarote ma takie miejsca, ale tutaj, zobaczcie, tu można wejść, wyjść i tu można do góry pójść tą ścieżką. Nie jest to aż takie skomplikowane. Z tej strony nie pójdę, ale może mi się z tej uda. Może łatwiej. Tu jest tak. A, tu jest przejście, zobaczcie, nie trzeba się wspinać. Ha, taki myk. A ja już chciałam się
wspinać i tędy wychodzić, ale bym przecież nie wyszła. No bo jak? Znowu weszłam na teren ptaszków. One tu. Słyszycie? Zobaczcie, jak to wygląda. Nie chcę im zakłócać, ale wiecie co? Coś tutaj jeszcze widzę ciekawego. Nie wiem, co to jest. Chciałam wam to pokazać. Zobaczcie. Tam jest coś na ścianie, takie dziurki ma. Jakieś owady może mają tutaj domek w tym. Zobaczcie. Widzicie? Gołębie tutaj sobie mieszkają też. Patrzą na mnie. Zakłócam im porządek. One mają już jajka. I to jest kompletna cisza, słuchajcie. Także jak tu przyjdziecie, to zachowujcie się cicho, bo to jest ich dom. My jesteśmy tu gośćmi. Zobaczcie. Także pod tą górą jest więcej takich ukrytych miejsc. I to jest dla tych, którzy kochają takie miejsca, którzy lubią właśnie po takich miejscach chodzić. Zobaczcie, a tu jest z drugiej strony następne takie zakamarki. Ja już tutaj mam instrukcję, gdzie iść. Zobaczcie, jak to wygląda. Nie jest fascynujące? Układ tych skał. Też woda swoje zrobiła tu przez setki lat. Ukształtowała to wszystko. Wiecie, tu jest więcej takich jaskiń, ale ja bym tam już raczej nie wchodziła, bo to gdzieś tam idzie niżej pod ziemię. Wiecie, to może się zapaść, bo to się wszystko zapada. Zobaczcie, tam dalej, w głąb, gdzieś na daleko, to chyba dla tych grotołazów. Wiecie, tam zwierzęta też sobie na pewno kryjówkę znalazły jakąś. Fascynujące to miejsce jest. Chciałabym więcej wiedzieć na ten temat. Będzie trzeba trochę wygooglać o tym. A już miałam iść do samochodu i by mnie ominęło takie piękne